Cara menyembuhkan anak-anak yang batuk, pilek, panas. Biasanya pada malam hari, mulai dari sore sampai tengah malam. Oke. Pertama, siapin dulu minyak. Minyaknya harus minyak dingin. Seperti kalau nggak ada baby oil, minyak sayur juga nggak apa-apa. Baru pertama digosok dulu di betis. Jangan lupa betis sebelah kiri dulu. Baru didorong pelan seperti ini. Ini khusus anak. Lakukan seperti ini dalam 1 menit. Semua mulai anak bayi sampai anak-anak yang sudah. Oke. Setelah itu dipukul ini telapaknya ini 2-3 kali. Baru tinggal lagi sebelah. Gosok ininya, baru dipijit. Lakukan sederhana seperti ini. Setelah itu dipukul lagi, baru dibiarin. Mudah-mudahan anaknya bisa tidur. Kalau anaknya bisa tidur, nanti dilanjutin besok lagi. Oke, sekian dulu. Thank you.